Nisoenggipa sakantikon ia video-na rimchaksoa ripengrang, da·alo na·simangni thumbnail-o nikgimin gita anga ia gariko na·simangna sell ka·atenga. Degenba ia gari angni jakon ong·a, na·simang jerangan Alto K10 old model VXI-ko na·simang sandigipa donga. Na·simang gariko nina gita man·gen. Ia gari condition indakpile namenga, gari chironge dongenga. First owner ong·a aro model de 2012 ga·dapaiaha, 2011 last bilsini ong·a. Uni gimin na·simang ia gariko nina sikenchim ong·ode nina gita man·gen. Na·simangna garikoba details-o na·simangna mesokenga aro na·simangna gari gimikkon start ka·e mesokenga. Gari badita sala salja gimikkon na·simangna mesokengamo. Ripengrang, na·simang jerangan Alto K10 VXI old model condition namako gari na·simang sandigipa donggenchim ong·ode ba ia color, ia grey color-ko sandigipa donggenchim ong·ode na·simang ia gariko nibo, na·simang re·baenbana, contact ka·enbana na·simang nina gita man·gen aro test drive ka·e nina gita man·gen. Uni ja·mano na·simang gari namnika ong·ode na·simang damrangko mileenba na·simang ra·angna gita man·gen. Mo contact number screen-o donga, already na·simang nakatenga, na·simang namnikgenchim ong·ode call ka·bo aro damrangko dakna gita man·gen mo. Degenba ia garini damkode anga na·simangna bang·gijasan aganatenga, 247san aganatenga. Unoniko na·simangna bang·gijako komiatgen. Transfer gimikko na·simangna ka·e on·aigen, na·simang jajrengna gita nangjawa, insurance gimik donga, pollution gimik donga, aro transfer-ko na·simangna anga an·tangan ka·e on·gen. Uni gimin garini damko anga bang·e aganatja, na·simangna 247san mangmang aganatenga, unoniko bang·gijako na·simangna komigen. Aro unbaksanaba transfer-ba na·simangna ka·e on·gen, aro gari condition-ko na·simang re·baenba nina gita man·gen, aro test drive ka·bo, test drive ka·ani ja·mano namnikgenchim ong·ode na·simang gariko ra·angna gita man·gen. Mo da·o an·ching garini maibako joljol niangskana.